Ачасене вӗрентетпӗр яланах переход урлӑ каҫмашкӑн шкул ачисем. Шкул ачисем ҫеҫ мар, аслисем те тепӗр чухне ҫул-йӗр правилисем ҫине алӑ сулаҫҫӗ тейӗн. Хӑрушсӑрлӑха хыҫа хӑварса, вӑхӑта перекетлесе юраман ҫӗртен ҫул урлӑ каҫни вилӗмпе куҫа-куҫӑн тӗл пулу йӗркелеме пултарать. Чупни, тимлӗхе ҫухатни, ҫул урлӑ каҫмалли вырӑн аякра пулни, васкани, пӗлменни. Паллах, кашнийӗн сӑлтавӗ тӗрлӗрен, ҫапах йӗркене пӑхӑнманни инкек патне ҫул хывать. Нарушать тума юрамасть, таптаса каҫ. Ҫак йӗркерен пӑрӑнакансене курмастӑр. Тепӗр ӗҫне кӑшкӑрап та, шӑхӑрап та. Ява йӗрки пур ӗнтӗ, мӗнле нарушать тӑван. Хӗл тапхӑрӗ ҫитнӗ май уйрӑмах тимлӗ пулмаллине аса илтереҫҫӗ ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн инспекцийӗн ӗҫченӗсем. Палӑртмалла, кӑҫал ҫеҫ ҫуран ҫӳрекенсемпе ҫыхӑннӑ 145 пӑтӑрмах пулнӑ. Черетлӗ рейдра та ятарлӑ вырӑнсене уямасӑр ӑҫта килнӗ ҫавӑнта ҫул урлӑ каҫакан чылай пулчӗ. Кашнийӗнпех йӗрке хуралҫисем калаҫу ирттерчӗҫ, ҫӑмӑлттайлӑх мӗн патне илсе ҫитернине курӑмлӑн кӑтартса пачӗҫ. Ҫул урлӑ ҫынсем правилӑсене нарушать туса каҫсассӑн вӗсене штрафлаҫҫӗ. Раҫҫей Федераци кодексӗ тӑрӑх вӗсене предупреждени е 500 тенкӗ штраф тӳлеттерме пултараҫҫӗ. Енчен те ҫул ҫинче тухакан ҫын машинӑсене чӑрмав кӳрет пулсассӑн ӑна пин тенкӗ штраф пама пултараҫҫӗ. Кӑҫал 10 уйӑхра ҫеҫ ҫуран ҫӳрекен 5230 ҫынна административлӑ явап тыттарнӑ. Паян асӑрхаттарнӑран пит хӗрелет пулсан, чи кирли – ыран инкек пулмасть. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Георгий Кривошеин.